nelitum labangso sit-in demonstration mate dharna along klam pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari ladak a-CEM, EM pen chenglok MP, MLA kadokave aphan sitame ning aklong pen alanglitum aphan kepachini lapen alanglitum aphan sodak pen kepachini alamthe abang lalo, prapjin pen la hormu hortar abang ador pijum nangji pen adunthu abangke Karbi Anglong along labangso ajak dingklui pen akehang labangso ahemprek abang prapjin pen assembly along lapen cabinet along labang lamrai enpon nangji. Lapen adunthu akesung abang lalo, Karbi Anglong a-border mate ahoi adui ilitum jongdam nanang, Nagaland ahoi adui lapu sitame penang an akesung kedolo, Golaghat labangso ahoi adui, lapen Nagaon ahoi adui, lapen Meghalaya state ahoi adui, la kadokave state boundary labangso ahoi adui abangke permanent solution nangji pusi nelitum ahin pen pini labangso amei along pen sodak pen nelitum pachinipon.